Santos ida dané. Sudang lekad cukup undis, ya. Inggih, sane rahinane mangkin titiang kasarengin antuk Pak Putu Slamet puniki. Paceka malih jebos titiang jagi ngrawang interaktif inggih ring ida dane semeton sane wenten ring sapunika inggih pamargi Tumpek Kluruh. Inggih, sadurung kakawit. Rahina. Nggih, ngedas lemah punika maswabawa masawang barak enteran Sang Hyang Surya. Teraning, oh. Tan binana sakadi panyingakan.